Ma tean, et päris paljud on kirjutanud mulle ja oodanud videot, kus ma teeksin selle masinaga, et mis ma temaga teinud olen. Aga täna ei ole see päev. Täna on midagi põnevamat. Kõrred, see on ikka päris reiski. See on ikka teine maailm. Wopachi! Uued jalakad, oota, mul on siin veel asja. No näitame, mis seal on. Võtmeid ära kaotage. Jätke võtmeid! Mida? Valmis vä? Ma olen valmis! Kurrad, kus sa oled paugutavad? Toi. Lähme hüppesse! Jaata! Sire! Ole võit, kurat! Mine! Ei tohi istuda! Kallade peal kogu aeg, keerad varba kutika poole! Reist, miks ma üles sai sa? Pane, noh! Tuleb kalluta rohkem, sa pead ikka kõrgemale kallutama! Ei, tööta! Töötab! Töötab küll! Oh, see rõis! Oppa, bled! Kes ostab uud pani? Kes sa ostab uud pani? Mina pani. Kumb terveks sai, kas sina või puu? Mina jäin terveks. Ruppa mõned! Kuna Taanus on valus juba reisk. Mul on ka. Kas Svenil on siis 15 senti või 15 inchi? Ei, ka tolli mees on. Mis sa 15 sentaga nüüd jõuame vaatada? Näpp on juba kõrred. Siin on lõpuks üks liha. Aga sa oled ühe näpaga või? Jah. Ma panen kahega. No oleneb, milliste naistega kokku saame vaata, eks ole nii? Sul on võibolla pehmevad naised. Nii saab ühest näpust. Aha. Mul on see... Võid niimoodi mina. Aknast tõu, eks ole? No on nagu on. Ui, saad! Korras! Oi, vana vidur! Oi. Reeselt, sa pead järgmisele minema. Mina küll ei lähe, kui Priit niimoodi kukkus. Ma ei tea, kas ma tahan seda üles minna reis. Mm-hmm.
Jaksad? Peab jaksama, Rõisk. Ma olin tokki, aga mul lendas mingi asi küljast ära. Anna, panen kotti sulle. No nii, paekeli üled. See on külje alla ronid. See on asja, näe. Või, see on kiiremini. Minna vaja. Jah, või. See on seda. Läheb! Peal vaja pehme kukku tõenäoliselt. Oi, p***se! Mine! Siia maali või? Süüda oli vale! Kurrat! Kõva ma ootan? Ihana! Märi! Lase elada!